Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ydyn ni'n ateb cwestiynau lle mae yna newid canrannol yn cael ei ail-adrodd. Felly, gadewch i ni ystyried y cwestiwn yma amdan Geraint, ble mae Geraint yn prynu car ail-law am £6,500. Pob blwyddyn mae gwerth y car yn dibrisio 15%, felly mae'r car yn colli 15% o'i werth pob blwyddyn. A dyma fo'r cwestiwn. Beth fydd gwerth y car ar ôl 3 blynedd? Nawr un ffordd ateb y cwestiwn yma fyddai gweithio fesul blwyddyn, blwyddyn 1, blwyddyn 2, blwyddyn 3, gweithio allan 15% o gwerth y car ar gychwyn y flwyddyn a'i dynnu fo i ffwrdd. Nawr dyma dyn ni weld ar y sleid sydd ar y sgrin yn awr. Yn ystod y flwyddyn gyntaf, dyn ni'n gweithio allan 15% o'r gwerth gwreiddiol £6,500. Mae hynny yn £975. Ac yna dyn ni'n dynnu ei ffwrdd, a mae hynny'n deithio ni ar ddiwedd y flwyddyn gyntaf, mae'r car yn werth £5,525. Ailadrodd wedyn, ar gyfer yr ail flwyddyn, gweithio allan 15%, dynnu ei ffwrdd, ar ddiwedd yr ail flwyddyn, mae'r car yn werth £4,696.25 ceiniog. Ac unwaith eto, ar gyfer y trydydd flwyddyn, gweithio allan 15%, talgrynu fan hyn i'r geiniog agosaf, tynnu ei ffwrdd, am hynny deithio i'r ateb terfynol, ar ôl 3 blynedd, gwerth y car yw £3,991.81 geiniogau. Nawr mae'r dull yma'n eitha aneffeithlon ar gyfer ffeindio'r ateb, oherwydd fel dyn ni gweld mae yna 6 swm gwahanol, mae yna 6 cyfrifiad gwahanol dyn ni wedi orfod i wneud. Nawr dull gwell fyddai ystyried beth sydd yn digwydd i'r ganran yn ystod pob blwyddyn. Oherwydd, pob blwyddyn mae gwerth y car yn lleihau o fod yn 100% i fod yn 85%. Cofiwch mi oedd y cwestiwn greiddiol yn sôn am y car yn dibrisio 15%, ac mae 100% tynnu i ffwrdd 15% yn rhoi'r 85% iddyn ni. Felly, i gael yr ateb terfynol, be dyn ni'n neud yn hyn ydy gweithio allan 85% o gwerth y car ar gychwyn y flwyddyn. Felly, yn ystod y flwyddyn gyntaf, oedd y gwerth yn cychwyn efo £6,500, gweithio allan 85% o hynny, ar ddiwedd y flwyddyn gyntaf mae'r car yn werth £5,525. Ailadrodd wedyn ar gyfer yr ail flwyddyn, lluosi fo 85%, ac eto ar gyfer y trydydd flwyddyn, lluosi fo 85%, a dyn ni'n cael yr un ateb ag o'r blaen. I'r geiniog agosaf, gwerth y car ar ôl 3 blynedd yw £3,991.81 ceiniog. Mae hwn yn ddull gwell, oherwydd dim ond 3 cyfrifiad neu 3 swm sy'n rhaid i wneud efo hyn i gyrraedd yr ateb terfynol. Ond mae yna ddull hyd yn oed fwy effeithlon o hyn, lle dyn ni'n gallu ffeindio'r ateb mewn 1 cyfrifiad. Nawr, os dyn ni'n ystyried eto beth dyn ni'n weld ar y sgrin, dyn ni'n cychwyn efo £6,500 a dyn ni'n llosio 85% i gychwyn. Ond wedyn, dyn ni'n llosio 85% eto, ac yn y trydydd flwyddyn, dyn ni'n llosi efo 85% unwaith eto. Ac felly, i wneud y cwestiwn yma mewn 1 cyfrifiad, ac os ni nôl wan i'r cwestiwn greiddiol, y ffordd o osod allan yr ateb fyddai hyn. Cychwyn efo'r pris greiddiol, sydd yn £6,500, a fel nathon ni ar y sleid sy'n newid fod ar y sgrin, lluosi fo 85%, ond gwneud hyn 3 gwaith. Gyda ni'n gwneud hyn 3 gwaith, oherwydd dyn ni eisiau gwerth y car ar ôl 3 blynedd. Nawr, so ni'n gallu teipio hwn i fewn ar gyfrifiannau i gael yr ateb mewn 1 cyfrifiad. Ond wedyn, fydde'n gwneud ychydig yn fwy gwell na hyn hyd yn oed, drwy ystyried fod lluosi fo 85% 3 gwaith yn gallu cael ei sgwennu fel hyn, lluosi fo 85% wedi i giwbio. Ac os dwi'n teipio hyn allan ar gyfrifiannell, os i estyn cyfrifiannell allan yn awr, os yna'n ei fewn £6,500 a lluosi efo hefo'r 85% ac yna ciwbio, dyn ni'n cael gobeithio, ar ôl pwysau estyd yr un ateb ag o'r blaen, yn fan hyn, dyn ni'n gorfod talgrynu i'r geiniog agosaf. Felly yr ateb, gwerth y car ar ôl 3 mlynedd yn £3,991 ac 81 ceiniog,
i'r geiniog agosaf. Ac felly dyna fo'r dull mwyaf effeithlon, y dull mwyaf sydyn o ffeindio'r ateb i hwn. Dyn ni wedi gallu ffeindio'r ateb mewn un cam, mewn un cyfrifiad. Nawr, gadewch ni ystyried un cwestiwn arall ar y testyn yma. Y tro hyn mae gennym ni Steffan sydd yn prynu dodrefn hynafol, Antique Furniture, am £1,500. Pob blwyddyn mae gwerth y dodrefn yn cynyddu 300, felly mae pris y dodrefn yn mynd i fyny 300 y flwyddyn. Beth fydd gwerth y dodrefn ar ôl 6 blynedd? Nawr yn fan hyn, dwi am wneud y cwestiwn yn syth gan ddefnyddio'r dull effeithlon, y dull un cyfrifiad. Dwi am gychwyn efo'r pris greiddiol, yr £1,500. Ac yna dwi am ystyried beth sydd yn digwydd i'r ganran yn ystod pob blwyddyn. Gan ei fod yn cynyddu 300, pob blwyddyn mae gwerth y dodrefn yn cynyddu o fod yn 100% yn wreiddiol i fod yn 103%. Felly, dwi am luosi hefo 103%. A wedyn, oherwydd dwi eisiau gwerth y dodrefn ar ôl 6 blynedd, dwi am luosi fo 103% i'r pŵer 6. Hynny ydy, dwi eisiau lluosi hefo'r 103% yma 6 gwaith. Ac felly, os na estyn y cyfrifiannau allan i wneud y swm yma nawr, os dwi'n teipio fewn £1,500, lluosi hefo 103%, wedyn i'r pŵer 6, mi gau'r ateb terfynol yn syth bin, a wedyn cwbl dwi angen boeni amdano fan hyn, ydy fod fi'n talgrynu yn gywir i'r geiniog agosaf, felly fan hyn £1,791 pint, a wedyn mae'n gorfod bod yn 8 ceiniog i'r geiniog agosaf. Nawr, rhowch chi gynnig yn awr ar y math yma o gwestiwn. Defnyddiwch y dull effeithlon, un cam i ateb y cwestiwn yma. Hefyd, byddwch chi angen yn amlwg cyfrifiannell i ateb y cwestiynau yma. Ac yna, unwaith ydych chi wedi gwneud cynnig arni hi, cymharwch eich atebion chi wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn awr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.